Eh? Mengkala upa' tau? Mati tau jo mai. Oke, kita lanjut, guys. Sudah sampai di lokasi. Bah, mabulu tu kampas. Ya, berbaris. Dari yang besarnya dulu sampai yang kecil, karena besar. Bos, pemaju bida sidi, na kendek jong mai. Sidi pada reke. Yang besar dulu. Awas ko la kendek ko to anjong mai. Yang paling kecil di belakang supaya itu letaknya. Berbaris. Awas ko pia, oi. Banda tu kampas ma'bu tu iya, tu iya. Oke, baik. Oke. Loh, langsung rekam deh. Woi, turun mo pengantin. Nanti dia balik di situ tuh. Antar ke gereja, Bik. Yang besar kan di depan, yang besar. Ya, kembali, kembali, ada yang di belakang. Iya. Berbaris kami dua-dua, dua baris. Laki-laki, laki-laki, dua baris. Iya. Baris, sorry, kan ini baris. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ya, langsung sambung, sambung, sambung. Sambung. Dibalik. Dibalik ya. Tabe, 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 tabe. Siap ya, atur posisi bagus-bagus ya. Atur posisi ya. Jangan terlalu cepat jalan ya. Oke, jalan. Sini, Ino, pi mo ko sama Chelsan. Oke, Mas Andre. Oke, baik. Dari tadi kau, Bosku? Iya dong, dari tadi malam. Oke. Oke. Oke, siap ya. Jalan pelan-pelan, tidak boleh anu. Tidak boleh main HP. Jalan, jalan, jalan. Jalan, saling mendahului. Jalan terus, jalan, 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 jalan. Jalan. Oke. Jalan, Maya, jalan, jalan. Jalan, Maya. Jalan, Maya. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Komunikasi. Saya tidak mau mengikuti komunikasi. Tapi sekarang. Mau parkir, Pak? Iyo. Atau ini ada yang keluarga mana? Sudah di pinggir semua, di pinggir semua. Di pinggir semua, di pinggir semua, lah. Oke, kita. Adik-adik buka semua, ya. Ini anak kita semua, oke. Yo. Wah, malah sudah masyarakat. Batasi ne mutu, sabar atong bisa, Pak. Ayo, mutu apa? Ayo, apa? Sipit, tolong. Sipit. Yang lain bisa bubar. Situru' kendekna matanna allo, sipangalola bang te dao kendekna sulona padang. Pada la tibungka' randan dipudukku dao mai te tangngana sondong, pada la tikillang tongka dara lilaku dao mai te limbu baratana massamba. Aku la diposonda ganda, la diposolon matandilo do mai tetangga, la sondong do mai telimbu barang tananan samba. Dikua tabe' dipadolo lambana siman dipamata kalambanan. Lako kamu to sanga siturusan angga to sanga lengko-lengko ilalan. Digente' komi to datu masiang. La umpaorong panganna mekutana rondo. Peosi metintian kala. Apa giring-giring kipadolo lalu ummataiwa. La nalambi' komi pekutana londong, la nabiring komi peosi metintian kala to kumua. Tumbari tanda bu'tunni, siapari dollok omba tinaranni. Ammi rampora undedek ba'ba marikna te tongkonan urremme ampang bulanna. Philip Edgar Ungkapala. Apara tungkami apa to Mingkalomi kapala, Mas. Ammi rampora untumpu mataeranna simbolong marik kalapa ampang bulanna inde lokkon loe. Tabe' ini pebali inde pekutana londong, lo pahatan inde peosi inde pekutana. Kurre, kurre sumanga'na samba toding parayanna. Belanna nalambi'kan pekutana londong peosiki tanda masiang. Kumua apara tungkanammi tiapari kabutuammi. Ammi rampora untumbeke ba'ba malinna te tongkonan ungkalapa ampang bulawanna. Inde to ma'rapu tallang. Kikuami mebali kumua, iate kami to sanglengkoi lalan, to umpammisa'kan kakederangki lan mai te ma'lipu ditarik. Kumua rampokanni sitetena te diona borisan rindingna sia umpamararak diona pa'sullean allo, iamote ada'na rampanan kapa'. To kumua belanna mangkamiki ma'dokko diong ballaran ampa'na to ma'rapu tallang tonna attu pura diboko. Tu mangka tanii massola nasang, unnala kada turu', kada misa' bunganna, diona inde anak massola duai, tu la tidukun tama rampanan kapa'. Iamoto kikuai kurre sumanga'na langngan Puang lima tua, Puang tallu sangbua bannang. Belanna nalambi'mo te allo totemo kulla' te katingayo, kumua angki rampo sisola inde pandin matakko, iamotu Ayub Patiung Marewa, la rampo urrampang kapa' lako inde Nelvin Agian. Iamoto tu tungkanangki, kirampo lan te tongkonan attu totemo, belanna nalambi'mo attunna, la pada-padaki la male lako banua kabusunganna Puang, la ussorongi inde passakke rampanan kapa'na inde anak massola dua. Kurre, kurre sumanga'na. Kurre, kurre, kurre sumanga'na langngan Puang ari matua sampa toding parayanna te dao masuangganna to palullungan. Kurre sumanga'na to sanga siturusan sampa toding parayanna kamu to sanga lengkoi lalan. Masiang sambu tama talinga duangki, mabusa parimpana tama suling bulangki. To kumua kamu pare to alloangina, rampo siindo'. Kamu mo to alloangina rampo siindo' kapuran pangan siande pelambaran bolu. Anta unnisung ma'ballaran ampa' diong ma'rantean tuyu. Unsenonane bisara misa' bunganna, umbemmo bulan tasaka bisara misa' bunganna. Tonna dipamatua induk alukna rampanan kapa', tonna dipabalu karurungan sangka'na basse situka'. Kurre sumanga'na langngan Puang Matua sampa toding parayanna langngan Datunna Suruga. Belanna tontong passakkena lako batang dikareta, ra'dan ra'pang-ra'pang na dio tondon to batangta. Randukmi pole lan te ma'allo totemo. La dipamatua indukmo alukna rampanan kapa', la dipabalu karurunganmo sangka'na basse situka'. La tarimamo passakkena Puang lan banua kabusungan. Iamora pole to dao mai te tangngana sondong, dao mai te limbu balana tananan samba' la kikua. La kibuka'mo ba'ba manik, la simbolong manik, la kikillangmo ampang bulanna lokkon loe rara'. La kendekmo kuritana te limbu balana tananan samba'. Anta garaga sangke'deran, anta kombong sangtiangkaran. La male lako banua kabusunganna Puang, la untarima passangkeran padang kapa' inde anakna massola dua. Tabe', mitanamo. Kurre sumanga'na langngan Puang, belanna ba'ba tibukka' kirampoi. Anta la sitiro lindo, la unnangkaran kurre sumanga', ondonganna la unnisaki pa'inaan, la kupengka tama banua kabusunganna Puang. Kurre, kurre sumanga'. Singkat, singkat saja. Salam. Hah? Udah mati. Silakan, sabar. Ica, lihat ke lampu dulu. Lampu, lampu, lampu. Pelan-pelan. Salam di atas berdiri. Salam dulu. Salam. Salam. Ya, senyum-senyum. Lihat, lihat ke sana. Ya. Silakan berdiri. Berhadapan. Geser, geser, geser sedikit. Berhadapan, saling menatap. Saling menatap. Oke. Serahkan bunganya. Oke, serahkan bunga. Senyum-senyum. Ya, saling lihat dulu, saling menatap. Ya, lihat ke sini sama-sama. Senyum. Oke. Pasang bunga dadang. Pasangkan itu. Sebelah kiri. Sebelah kirinya, ayo. Simbolis saja, nanti ki pasang. Ya, pegang-pegang saja dulu. Oke. Oke. Mau ditutup mukanya, tidak? Foto dulu sama orang tua. Ya, orang tua dulu. Mana orang tua? Ini kami dalam, Be. Bisa lah, apa mau dulu, karena kita mau. Ya. Ya. Baca, Be. Iya. Sorong-sorong kami di sini. Kami, kami. Yo, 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 salam. Ya, susi meto. Oke, duduk di sini. Arapa-arapa. Tidak apa-apa dulu, sementara foto. Karena tetap sama orang tua dulu. Ya, rapa' ko, rapa'. Ayub, tarik, tarik jas muruk, Ayub. Ayub. Maju ke depan, Ayub, maju ke depan sedikit. Maju, Ayub, sedikit. Ya, gandeng tangannya, Ayub. Injo. Lako-lako komi, Injo. Sorong lah. Ya, sirepe'-repe' komi. Ayub, sorong-sorong. Ya, oke, ke sini semua, senyum. Kalau ibu guru ya, Pak. Ya, lihat ke sana. Oke, lihat ke sini semua. Oh, sorry. Ulang, ulang. Lihat ke sini, lihat ke kameraku. Senyum semua. Satu, dua. Iya, iya, Kak. Saya dulu ke kamera ini. Iya, tuh. Oke, sola apa dulu? Alina. Mundur komi dolo, Injo, sola. Di komi te, Be. Mama, di te. Mama, di te. Mama, dai. Mama, di komi te. Geser, geser. Iya. Sorong-sorong. Lako-lako komi, Injo. Lako-lako, Injo. Rapa'-rapa' komi, Injo, ayo. Oh. Ini kemana? Ya, oke. Lihat ke sini semua. Senyum. Satu, dua. Wah, nenek mau senyum. Lagi, senyum. Satu, dua. Oke, ya, gantian. Ya. Kamu, Injo. Di bawah sini, sini. Di bawah situ. Ya. Oke. Ini kita sini, sini. Oke, lihat ke sini semua. Ya, oke, senyum semua. Satu, dua. Oke, ya, bisa mendampingi anaknya masing-masing, kita berdoa. Ada sembahyang. Ya. Ya, oke. Bisa. Ya. Ya, mane penting kalite talam mai te ongan banua la mane lako banua kabusunganna Puang Matua. Inde anak massola dua tu la untarima pa'passakkena rangkapan-rangkapan, batu ita palakoni batu duan, ta massambayang. Kurre sumanga' pole paraya kipatingo mati' olo mala'bi'mi, o Puang Matua. Inde katuoan tontong siapa mipasitaranakangkan. Mangkamo kami rondong, sabungi umpelawani te mai batang kale. Angki millik situang kale manaman lan te melambi' totemo. Tontong kami patarru'i te mai pa'passakkemi, o Puang, lako mintu' batang kaleki. Kua den upa' ne te katuoan tontong nakiolai situru' lalan pa'poraiammi. Lalan te allo kaparannuan, inde siulu' anak massola duai, tu la pasakka kalena messurruk tama rampanan kapa'. Nalambi'mo attunna, la nanii tarimai tu pa'passakke lu dio mai taummi. Pemmaseka mati' kalemi, o Puang, kumua kamu la rondongkan massola nasang, kamu la passakkekan, kua den upa' na iate passakkena rampanan kapa' lan te attu totemo la ma'lalan melo. Iamoto Puang, tontong misisolanni te anak massola duai, benni kamatotoran batang kale, kamatotoran kamatonganan. Anna tontong sadinganni tu mintu' pa'passakke lu dio mai batang kalemi. La'biraka lako te tomatuanna massola duai, o Puang, kamu duka la benni kamatotoran batang kale sia kamatotoran kapatonganan. Anna tontong sadinganni tu pa'passakke sia pa'kaboro' lu dio mai batang kalemi. Na totemo la nakkarangkan lette'ki lan mai te tongkonan, la malekan lako banua kabusungammi, tontong komi nanta'kan lako tu'tunna lalan den upa' kirampo salama', na dio nanii tarimai tu pa'passakke rampanan kapa' dio mai taummi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, sitarru'na sara' lan te attu totemo kisorong mati' batang kalemi, kamu tontong la rondongkan massola nasang, kua den upa' na dadi marampa'. Iamote tu pangando kisorong mati' kalemi, mati' te lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pelaba kasalangki. Amin. Ya, bisa mau duluan keluarga rakko tamunya. Sepatunya ini. Kamalutenna, malute kiri, kiri. Malute kanan, kanan. Malute kanan ko mira ka, Pak. Palelei. Kamaluten pakai anu, yang sama malute jo kiri tidak apa-apa. Tidak masalah ji soal penempatan. Penempatan. Tergantung. Kenyamanan, kenyamanan saja. Ya, tidak masalah ji soal penempatan. Ading kuria. Gimana gayanya? Baca, baca. Oh, iya, kakak mi to, Tante Maru. Tangan, tangan. Kakak mi to, makakai dulu. Ya, jangan kita duluan, Bro. Kampai, Yong. Iya. Kampai, Yong. Kan dalam tempat makakai, Pak Ibu, saya nanti rumah aku dia. Iya. Sudah saja. Oke. Ya, senyum. Ayo, bisa dekat-dekat lagi sedikit, ayo. Ya, oke. Tapi kita sini, Yong. Senyum, satu, dua. Gerak sedikit. Malah sedikit. Malah sedikit. Tak luangin ta malah. Temanku Ayub B akhirnya sudah mendapat tulang rusuknya. Salam dari Mama Alona di Timika. Oke, bosku. Oke, lihat sini. Satu, dua. Ya, ini sedikit. Oke. Lagi senyum. Ya, sitiro kamu. Satu, dua, senyum. Oke. Oke. Bu Satri kapan menyusul ini? Aduh, apa lagi? Tanda tanya. Tanda besar. Pamadomi, menco. Sini, sini. Ayo, maju, maju, maju. Iya, aku bikin dari tadi, Pak. sini, satu, dua. Tahan. Oke, ya. Biar cepat, Kak, biar nyusul dia. Iya. Iya, iya, iya. Bisa, bisa. Ami Ciu, Om Ayub jangan tegang, weh. Om Ayub tidak tegang. Aman itu, aman. Terbalik ini pendeknya di luar. Apa? Yang sadarnya. Iya, nggak dipakai itu tuh pendeknya. Nah, ini masalahnya dia pendeknya di luar. Nanti jalan kaki ya. Mama, mama kayak maglading dia dulu, buka anu. Oh, Mami. Mami. Kita tolong makan di titik, sosis seperti itu. Ini tolong dipakai. Di bawah saja, di bawah saja. Biar di bawah pakai sepatu. Iya. Iya. Kasih panas itu. Iya. Duduk dulu, duduk dulu sebentar. Mana alat sosisnya? Tinggal dibuka juga ini, kasihan masa mak buka juga ndak tahu. Tapi bilang Pak Pendeta harus pakai hati. Oh. Pelan-pelan. Kamu katanya langsung main tarik. Iya, langsung dipasang. Jangan main seruduk aja. Iya. Nanti kalau dibuka begini langsung cium. Jangan diurakan Pak Pendeta. Diurakan, iya. Oh, cium keningnya baru. Sempat kesempatan. Iya, sudah kemarin. Anunya, batu bunga. Gayangna, gayangna pengantin. Bunganya, nanti panitia. Mana tadi gayang pengantin yang coba di tempat itu dua. Banyak senang dua mempelai langit sampai kakek nenek. Oke, baik. Amin, amin. Tadi tutup umur kata? Dek, ada di situ. Ada di mana? Tidak, begini nanti, toh, yuk, toh, begini. Begini. Biar di bentang ujung dan ujung. Ujung dengan ujung. Coba, Posisi anu, cara membuka pintu. Ya, geladi. Geladi. Iya, aja. Aja dulu, aja dulu itu. Kan sudah dilaksanakan pimpinan. Mana tadi, Bro? Mana Pak Pendeta, kan? Dibalik. Dibalik. Ada tadi itu. Sampai ke atas. Sampai ke belakang. Jangan sampai tersangkut. Sampai mendoke jo dako. Nanti di pelan saja, diurai ke bawah. Lalu lakukan dengan lovely ya. Oke, baik. Ya. Oke, baik. Ambil lah, turun teman-teman deh. Ya. Memang kalau gini sebenarnya. Oh, tapi. Oke, wes. Silakan turun. Mika patulung cantik lu tu sampai ni ku Nelvin Agian. Weh, cantik sekali. Weh. Oke, oke. Oke. Malu-malu. Win, win. Win. Ya, sekali. Oke, wes, wes. Ya, wes. Hati-hati ya, tuh. Mana sandalmu? Di bawah. Itu di bawah, Tan. Sabar dulu, sabar. Tabe, nakan. Oke, anu, kita dulu, Bang, ya. Iya. Wah, tabe, tabe. Oh. Jo, harus kelihatan karena nanti tersangkut. Malas tungkah gitu. Siapa? Benar tuh, Jo? Aman sih jaringan? Aman siapa? Oke, baterai. 39. Baterai mau power bank ini. Kita power bank. Wow. Sampai macam sini. Woi, pernah kok, Pak. Ini baru gereja, Pak. Udah, aman, kan? Bisa pinjam ke sini tuh. Den misalan tu anu. Minta. Minta sekalian. Mai siapa ku pakai lap kamera aku kan. Ayo deh. Pakai lap kamera. Deh, Mulan. 30. Ada? Apa? Dan gimana tuh? Oh iya. La mangotor kah? La mangotor kah? Iya, benar. Ah, la mandappi sih. Iya, benar sang. Sama ini dua dile. Woi. Iya, benar. Sama le. Sekarang. Tolong gereja. Piak ko to gereja. Mela mali ka ba, melo ko mandappi sia. Emang Willy ya? Dia mai ta. Ya mai ini randuk si pakamoro, tak kalalang kadakian si. Bisa pegangan ini. Bocor paham gitu. Apa? Oh, kursi di la mangotor ka atau la maling ka? Na kursi di lipa do. Bungkar te anu persal kaca. Mati, mati, sabar. Jo, jom, kalau kita, jo. Jo, jom, kalau kita. Jo. Dia mau kami tuan, be, bisa. Kita jalan kaki saja, guys, karena mumpung gerejanya dekat ini. Ya. Kita jalan saja karena dekat. Di suatu pengantin maling kawang apa? Linus Polette, si Malapuk nasang liomo ditiro tu keluarga. Salama'. Oke, Om Ganteng. Salama'. Malapuk nasang om keluarga saba' ma-makeup. Amang oto. Dari koin itu. Dia woi, dia mati. Woi. Oi, belum kenal, Le. Pagi, pagi. Pagi. Ammi Ciu, becce jalan tu dah, Bos. Salami. Jami sengkena, salami. Tama mungkin itu jemaat nanti. Wah. Wah. Kacang apa tuh berdua? Kacang apa? Kacang, Pak. Bisa ke nakal-nakalan. Apa ya, Pak? Selamat pagi semua. Wah, tako bosku itu kela, Pak Hero, salama' lako bosku. Weh, mali cilu cilalan dong ya. Tilodo-lodo tong tu terus. Ya, oke. Maju-maju, masih di kanan, kanan ni. Siap. Turun lah, turun. Pelan-pelan. Awas di situ, mau bentar di atas. Meson. Tadi nggak air dulu ya? Mau aku minum. Nah itu mi, pi ko ambil kangki. Eh, Ci. Kami cut tamin paki ditinggal ko yang tidak ada ini di dalam nih. Weh, de sibuk tamin lo antepo. Sibuk kita pang ma live. Salam tadi Okta-Okta dah untuk Pak Hero. Siapa? Okta-Okta. Okta? Ya. Mana? Oh iya. Oke, baik. Oke, baik. Tongan. Tongan. Matamu banyak. Banyak. Shalom, selamat datang di hadirat Tuhan. Dalam sukacita pemberkatan perkawinan Ayub Patiung dengan Delvin Agian, marilah kita bersama-sama mengucap syukur atas kasih karunia Tuhan yang mempersatukan mereka dalam ikatan perkawinan yang kudus pada saat ini. Sidang jemaat, mari kita bangkit berdiri, Mulia, Mulia Nama-Nya PKJ 2 kita nyanyikan. Mulia nama-Nya. Tuhan, seperti yang telah diumumkan kepada sidang jemaat dua hari Minggu berturut-turut, bahwa bila tidak ada halangan, Saudara Ayub Patiung dengan Saudari Nelvin Agian akan diberkati dalam perkawinan kudus pada jam ini di tengah-tengah jemaat. Karena halangan yang dimaksud tidak ada, maka pemberkatan nikah akan dilaksanakan dalam ibadah pada saat ini. Bapak, Ibu, saudara-saudara kekasih dalam Tuhan, kita percaya bahwa pertolongan dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin, amin. Salam kepadamu dari segala orang kudus. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Menyertai juga. Mari Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita mendengarkan litani perkawinan. Dengarkanlah sekarang sabda Tuhan yang telah menjadikan langit dan bumi, dan yang telah menjadikan manusia itu laki-laki dan perempuan. Tuhan bersabda, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan membuat penolong baginya yang sepadan dengan dia." Sebab itu, janganlah saudara-saudara meragukan apakah perkawinan itu berkenan kepada Tuhan. Sabdanya memberitakan kepada kita bahwa Allah sendiri telah menjadikan untuk manusia yang pertama seorang perempuan yang sudah membawa kepadanya untuk menjadi istrinya. Dengan itu, Allah hendak menyatakan bahwa juga sekarang Dia yang menghubungkan seorang laki-laki dan seorang perempuan. Yesus Kristus yang menyebut dirinya sendiri mempelai jemaatnya dengan menghadiri perkawinan di Kana, telah menunjukkan dengan berkatnya bahwa Ia sedia menolong orang yang menikah. Allah telah menjadikan laki-laki dan perempuan begitu rupa supaya sama-sama akan membentuk suatu persekutuan yang kuat dan benar di dunia ini. Dengan demikian mereka akan berdiri teguh dan benar di tengah pencobaan hidup. Kita jeda dulu, guys, sebentar.